Sin iḍebsiyen-iw irkul am akken i wen-d-nniɣ, ur kkisen ara kan gan iḍurren, ḥuccen akk ayen xeddmeɣ. Nudaɣ acuɣer, ufiɣ belli acuɣer i xedmen akka, mačči d leɣnya n Umqerqer neɣ n Baba Ayu neɣ Terwi d Berwi neɣ wayen nniḍen. Ufiɣ acuɣer imi s teqbaylit ad ttɣenniɣ. Lukan s taɛrabit ad wen-tt-kksen ara. Imi s teqbaylit ara ttɣenniɣ, ur bɣin ara taqbaylit-nni. Imi ur bɣin ara taqbaylit, ula nekk ur yi-bɣin ara. Fehmeɣ-tt akka, ur lliɣ d win iselben neɣ ẓriɣ amek acu ay ileḥḥu. Iba teswiɛt-agi, ma yella aql-i ṭṭalabeɣ Rebbi, ma di tbeddel teswiɛt s lxir, ad d-yuɣal i lḥeqq. Ad uɣaleɣ ɣer tmurt, bɣiɣ. Bɣiɣ akter n medden. Ma yella bɣan ad iẓren, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ayen din. Ma yella teqqim akkagi, teqqim akkagi di lbaṭel, ayen ad d-heddreɣ, neɣ iḍebsiyen, neɣ ur yettɛeddin ara, acu ara uɣaleɣ ɣer din? Ma yella ǧahen Rebbi akkagi d nihni ay srewten, wexxer ad srewten alamma ɛyan, nekkini nekk ffeɣ lbaraka-nsen. Ur ḍmiɛeɣ ara deg-sen lxir neɣ ad, axaṭer 10 snin-agi yekksen, ittusemma am wakken i sɛeddaɣ 10 snin lḥebs, ur ttsemmiḥeɣ ara. 10 snin-agi yekksen iḍebsiyen ur leḥḥun ara di tmurt-iw, ṣafi amzun d nekk i rran ar lḥebs. Alors win ad yerren ar lḥebs, ad yerr ar lḥebs 10 snin. Syin mi d-teffeɣ ad ak-ini ruḥ ad tuɣaleḍ ar din, ur ttuɣaleɣ ara ar lḥebs nekkini. Atan 10 snin lḥebs ayen i d-sɛeddan i diski-w amzun d nekk ayen i d-sɛeddan. Amek ara ruḥeɣ ɣer din, ala? Ṣafi ad uɣaleɣ volontaire ar lḥebs. Ur ttuɣaleɣ ara ar din. Ma ibeddel Rebbi taswiɛt ad uɣaleɣ akken ilaq, ma ulac ula ayɣer. Meɛna ḍemɛeɣ di Rebbi am ass-a. Tura llan agad imecṭuḥen-agi irkul i k-qqaren, lmeɛna yeɛni qqaren Si Mɛend isuffeɣ taɣect ɣef temsalt-agi n tmaziɣt-agi, teẓriḍ. Tura tamsalt-agi n tmaziɣt llan isefrayen, axaṭer nekk si zik xeddmeɣ iḍebsiyen n wayen ad d-qqareɣ kan. Meɛna ma yella llant leɣniyat i yi-ɛeǧben ɣef leɣniyat-agi n tmaziɣt, yerna sliɣ-asen ɛeǧben-iyi. Ma yella nemǧaza, zemreɣ ad ten-id-xedmeɣ deg iḍebsiyen. Meɛna deg ayen ɣer ad xedmeɣ ur nqebbel ara, ad ttagaden. Nekk ad ten-id-ɣenniɣ. Mačči zun d agadeɣ neɣ ugiɣ. Nekk ad d-ɣenniɣ, awi-d aleɣna i k-ihwan, tama kra n wisem Maziɣ, kullec, zemreɣ ad t-id-ɣenniɣ di ddisk. Meɛna wa i d-isuffɣen. Lukan nesɛa yiwen, kan d aqbayli neɣ d amaziɣ, yesɛa amek ad d-xedmen di ddisk, ad t-id-xedmeɣ ɣur-s, ad t-id-isuffeɣ. Aql-i wejdeɣ. Ma d imir tura ad ruḥeɣ anida ad xedmeɣ les disques s Iṛumyen neɣ s Aɛraben, mi ruḥeɣ ɣur-sen, a xuya, kini nekk wagi ugadeɣ, ad ttagaden. Ad ttqezziben, ḍman amar ad zzenzen les disques di Lezzayer, neɣ wad yesɛa aḍeggal-is d kumiṣar, neɣ wad yesɛa aḍeggal-is d préfet, neɣ d l'avocat, neɣ d kullec, ad ttagaden. Ttikrun. Anga tufam belli anga d-xedmen, win ara awen-d-ixedmen aḍebsi, tebɣam ad d-xedmen nnacida-agi, ad t-id-ɣenniɣ. Ur ugiɣ ara. Lukan di sɛiɣ lmagaza, nekkini sɛiɣ, ma telliɣ éditeur, d axxam-iw ad d-xedmeɣ les disques i yiman-iw, ila taxedmeɣ-nni. Ɣas mačči inu, ad t-id-xedmeɣ. Neɣ akka? Tura akken mi sen-présentiɣ leɣnya, bien, ad tawi qqaren amek akka. Armi s-nniɣ, ayen tagi amenṭas mi ara iḥṣel, kukran ur bɣan ad t-id-xedmen. Nniɣ-as nekk je suis un artiste engagé, nekk am les artistes-agi nniḍen, ula d Iṛumyen llan akka. Nniɣ-as nekk je suis un artiste, ttwassneɣ, sɛiɣ mes opinions, je suis responsable. Tebɣiḍ ad d-xedmeɣ keččini sker, ur tebɣiḍ ad ruḥeɣ ar wayeḍ. Alors, yessufeɣ-it-id akken kan s winat, tura mi ara ileḥḥu yeɛjeb-as lḥal. Meɛna ad tt-yurmen am-as-d, ur ilaq ara les disques am wigi, netta ini-as nekk d akumirsi. Nekk d akumirsi, xeddmeɣ ḍebber tiqurayin, c'est pas responsable, netta i d-iɣennan. Lukan ur sɛiɣ ara le succès, ur yi-tqebblen ara. Imecṭaḥen-agi kullec ur twalaḍ deg-sen, wigi am wagi yettɣennin baba inuba, Wwḍen-d ɣur-i ar dagi, ruḥen si Lezzayer, nnan a wlidi, ssewjed iman-ik tura ad tuɣaleḍ ɣer Lezzayer ad txedmeḍ dinna, lukan ad tawḍeḍ ɣer din, lḥaṣul, lqum iḥemmel-ik, ad txedmeḍ théâtre dinna, tu vas faire fureur, meɛna ṭixer-iyi hna-agi irkel, ur ixeddem ara, inaten lḥeflat-agi akk s Imaziɣen, neɣ s inaten l'Académie berbère, ṭixer-iyi hna-agi. Bɣan tura ad ḍewreɣ taṣfiḥt belli ur ttɣenniɣ ara, nniɣ-as nekkini, bac, yella wergaz ay iḍebbren fell-i ar 57 sna, ad iḍebber fell-i wamek ara xedmeɣ, mazal-it meẓẓiy ur ɛad d-ilul. Nniɣ-as nekk ma yella alamma s leqzub, alamma wwiɣ-n kra uɣaleɣ, kra ɣenniɣ neɣ kda, aql-i ur xedmeɣ acemma. Ur ɣer akka. Ruḥen Yaḥya, yerna aṭas i izuxxen. Zuxxen di tmurt. Nnan-as, Sliman Ɛazem, nekk ara k-id-yawin. Ruḥen-d ɣur-k ad iyi-awin. Nniɣ-as, nekk mačči d akuri ad iyi-tawiḍ. Ma ruḥeɣ, ad ruḥeɣ weḥd-i. D nekk ara d-iddmen lebyi, ad rekbeɣ ma i bɣiɣ. Jamais ad iyi-yawi yiwen, ur yettawin ara xaṭer kun d apakini ad t-awiɣ, neɣ d tabalizt. Nekk d lɛebd, nniɣ-as ma ruḥeɣ weḥd-i, ad disidiɣ ad ruḥeɣ. Ma ruḥeɣ ur ttruḥuɣ ara. Ur tettawiḍ ara kečč la wayeḍ. Alors tura, ma yella lfenn-agi mi d-xedmeɣ asefru ad ssergigeɣ ad as-qqareɣ i lukan ur yettaɛjab ara wagi. I lukan wagi ad d-yini akka, nekk ur tuqeɛ lmeɛna n wannect. Ur ugadeɣ yiwen. Ala Ṛebbi, ma Ṛebbi, Ṛebbi, astaɣfirullah, mačči d lekfeṛ, ur t-ttagadeɣ ara, axaṭer ur zmireɣ ad s-xedmeɣ ayen diri, neɣ yella kra, ca tagadeɣ, ukreɣ-t, xdiɣ-t, regmeɣ-t. Ur ḥwajeɣ ara tagadeɣ. Neɣ ad iyi-yagad Ṛebbi, ixdem ccɣel-is, nekk xedmeɣ ccɣel-iw, xedmeɣ akken d ccɣel-nneɣ. Neɣ akka, Ṛebbi yesɛa ayen ixeddem. Nekkni nesɛa ayen nxeddem. Nekkni nettara-as-aneɣ. Nekkni nettara-as-aneɣ. Acu la question? Ma kan, d acu ɛni tmuɣ becṭuḥen-agi, am leɣniyat-agi, baba Inuba, tella tmesbaḍani, ldiskiyen, uqcic, Imaziɣen Imula, Sliman Ferḥat, iɣab, Tura, nniɣ seg yisem-nni, melmi d-bdan iɣennayen-agi, nniɣ yella Nureddin, yuɣal Lḥesnawi, yuɣal nekkini nella di rebɛa neɣ di xemsa yid-neɣ, yella qal Nureddin kan, yuɣal yerna-d Lḥesnawi, Zerruq Ɛlawa, rniɣ-d nekkini ṣafi rebɛa, yuɣal yerna-d Yeḥyaten, yerna-d Saɛdawi, rnan yiwen, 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 yiwen. Am akken tura ad ddmeḍ un bouquet de fleurs, ijeǧǧigen. Ma yella yiwen ujeǧǧig kan ad d-tawiḍ, ur as-d-ternuḍ ara cwiṭ n leḥcic, ur d-ternuḍ ara wiyaḍ, yettusemma ur yesɛi ara, ur icebbeḥ ara. Nekkini ferḥeɣ imi qwan iɣennayen, ɣas ur issin ara ad yuɣal ad yissin, ɣas ur ifhim ara ad yuɣal ad ifhem. Ma yella qwan iɣennayen, ifennanen-nneɣ, teqwa teqbaylit, qwan iḍebsiyen, imdanen ad xtiren, safi meqqer ssuq. D ssuq-nneɣ i yennernan, i imeqqren, ferḥeɣ yes-sen ayendin. Mačči weḥd-i kan, atan tura nekkini ɣas fkin-d, kksen iḍebsiyen ur leḥḥun ara, ma safi iḍebsiyen ur leḥḥun. Safi taqbaylit ad tleḥḥu. Imi nekkini seg iqdimen-nni i yellan, ttusemma d aẓaray-nni, imi mazal iẓuran ṭṭfen, kkren-d ijdiden, ass-agi kkren-d imeẓyanen-agi irkel, ur ufiɣ ara ad ɛawneɣ, aṭas i ɛawneɣ deg-sen, xedmen-d iḍebsiyen, wiyaḍ ferfren i yiman-nsen daɣen, mi asen-irnu Rebbi ferḥeɣ yes-sen, ass-agi ma yella mmuteɣ, ttusemma teɛmer. Hennaɣ. Zid jjeɣ teɛmer, axaṭer qwan iɣennayen u mazal ad d-rnun. D acu d aya i deg lmuziga-nsen, axaṭer aḍebsi amezwaru i d-yeffɣen Baba Inuba, ibeddel akk lmuziga, akk akken yeɛni tettɣenni kenwi, kečč, Yeḥya, Saɛid Saɛdawi, yeɛni lmuziga mačči kif kif. I tura, sliɣ s Baba Inuba, sliɣ i Les Abranis, sliɣ, i tura, axaṭer ṭṭafaren lweqt. Tura lweqt, aql-ik ad tettmuquleḍ Iṛumiyen-agi ad ak-inin c'est l'évolution, ad tettmuquleḍ acu ad d-snulfun irkel, bdan beddlen même la coiffure, d acebbub-agi, neɣ d zik ttrebbin timira, d cclaɣem, zik ttessen tura, uɣalen ttaǧǧan tamart, neɣ llebsa. Mais l'évolution ileḥḥu ar zdat, itusma ṭṭafaren lweqt. Zik ulac la télévision, zik ulac trisiti, d llamba d lgaz i s-ittcehrin, ass-agi trisiti, les machines à laver, ayen irkel, safi ilaq ad tɛiceḍ, ad tɛiceḍ di lweqt-nni, di iɛac lqum nniḍen. Ur nezmir ad nwexxer ar deffir. I tekker-d la musique moderne, iban sɛan imeẓyanen i ikecmen di la musique moderne, c'est normal. Zik nesɛa kan ajewwaq neɣ lɣiḍa. Ass-agi kkaten le piano, kkaten le jazz, kkaten la contrebasse, kkaten le violon, kkaten kullec. Ilaq ad tḍefreḍ akken ad teddu ddunit. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ tura ḍelmen imi mačči s ijewwaq ara ttɣennin, neɣ imi mačči s la guitare, neɣ mačči, c'est l'évolution. C'est normal. Meɛna, yeqqim-d ar iẓuran-nneɣ iqdimen. Yella yiwen n lemtel ad t-id-ssekneɣ, ma tecfam fell-as, asmi d-teffeɣ,